Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Batang berita lemai tu, Perintah Besai udah ngungkupka agih belanja sepenyampau 200 juta ringgit dikena bejalaika program nyebelaka rega PPH ba enam bengkah nengeri taun tu. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah perintah diatu ngasaika bida besai entara rega barang ba mengeri enggau ba menua pesisir kelebih agi di Sarawak. Nya alai, Opis Menteri Dagang Dalam Nengeri enggau Pekara Bebeli Barang, KPDN HEP, bejalaika program PPH nya ngambika peranak menua pesisir ulih ngasaika rega barang ti sebaka. Ini bagi membolehkan penduduk di kawasan pendalaman atau luar bandar menikmati tujuh harga barangan keperluan asas pada harga yang sama di bandar-bandar. Barangan tersebut ialah gula putih, tepung gandum, minyak masak sawit, beras putih, gas petroleum cecair ataupun LPG, petrol RON 95 dan diesel. Iya bejaku munyi nya maya bejadi pengerami nutup Program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia, JAKM Renggat Negeri Sarawak di Dataran Perayaan Petra Jaya sehari tu tadi. Nambahka nya, ku iya, ari penyampau 200 juta ringgit, bisi 125 juta ringgit tauka lebih 62% dikena bejalaika program tu ke pemai 500,000 peranak nengeri Sarawak nyengkaum 112 zon enggau 538 iti palan. Berebak enggau nya, Datuk Seri Ismail Sabri madahka perintah deka terus majakka pemansang ba nengeri tu. Pembangunan negeri Sarawak sentiasa diutamakan dan ini terbukti dengan peruntukan perbelanjaan pembangunan sebanyak 4.55 bilion ringgit yang disediakan oleh Kerajaan Persekutuan di bawah Rolling Plan kedua tahun 2022 RMK 12. Iya madah mayuh macham bengkah projek pemansang ti udah enggau benung digaga dikena nentuka pengelantang rayat di negeri tu. Sebagi ari pengawa tu iya nya ngagihka belanja sepenyampau 5.77 bilion ringgit kena ngemansang enggau ngemanahka sekula sereta institusyen pelajar di Sarawak kelimpah enam bengkah projek ngaga sepital enggau klinik ke beungkus 695.5 juta ringgit. Ba program ke sebaka, Menteri Besai nyuaka pemeri ari Yayasan Malaysia Sebilik ngagai semilan anak Malaysia sebilik ti udah midang apai tauka indai sida. Pia mega bela bisi disuaka maya nya Surat Setuju Terima, SST, ngagai dua kontraktor ti udah dichiri iya nya Indra Petra Sendirian Berhad enggau Izra Enterprise Sendirian Berhad. Dua bengkah kontraktor nya bejalaika projek ngaga bangunan enam bilik derajah Program Pendidikan Khas Integrasi, PPKI, enggau workshop pengelandik enggau perengka guna bukai di SMK Batu Kawa sereta projek nganti 12 bilik darjah enggau perengka guna bukai di SMK Lundu. Bela bisi datai iya nya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki, Menteri-Menteri Kabinet Perintah Besai enggau Perintah Negeri, Sapit Menteri sereta temuai dipebasa ke bukai. Keterubah, Premier Sarawak bejaku iya madahka penumbuh unit pekara pengarap bukai, Unifor, chukup beguna ngenegapka penyerakup pupu raban bangsa enggau pengarap di negeri tu. Nya alai, ku iya, penyerakup ti tegut raban bangsa Islam enggau ukai Islam nyadi pelasar ngagai pengelikun pengidup rayat ngambika enda pulai ke penanggul. Sebagai salah satu tindakan yang konkret dan nyata dalam menterjemahkan makna kebersamaan dan keterangkuman, Kerajaan Sarawak telah menyalurkan bantuan kepada penganut-penganut agama bukan Islam melalui Unifor atau Unit for Other Religions atas dasar agama-agama bukan Islam juga memerlukan pembelaan dan kepedulian kerajaan. Sejak mula diperkenalkan pada 2017, Unifor telah menyediakan peruntukan sebanyak 215 juta ringgit untuk membina atau membaiki rumah-rumah ibadah bagi agama-agama bukan Islam. 30 juta untuk sekolah mubaligh dan 10 juta untuk tujuan pentadbiran. Berebak enggau nya, iya madahka konsep Malaysia Sebilik chukup engkeman dikena ngerapitka agi kaul ngagai rayat kelimpah mai pemansang ngagai menua. Seperti kita sedia maklum, sejurus selepas Yang Amat Berhormat Perdana Menteri memulakan tugas sebagai Perdana Menteri, beliau telah memperkenalkan konsep Keluarga Malaysia sebagai falsafah pentadbiran beliau. Saya menganggap inisiatif ini mencerminkan hasrat ikhlas Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk melihat semua rakyat Malaysia terus bersatu demi kepentingan negara yang lebih besar daripada kepentingan peribadi atau kepentingan mana-mana kumpulan. Pia mega ku iya, Pelin Pemansang Udah COVID-19 2030, PCDS 2030, udah mayuh mai Sarawak ngelawa pemansang teknologi enggau pengelikun rampa menua. Melalui strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 atau PCDS 2030, Sarawak telah mengorak langkah ke arah ekonomi yang dicorakkan oleh kemajuan teknologi, kelestarian sumber dan usaha dunia untuk menangani perubahan iklim atau climate change. Sarawak amat menghargai sedikit kebebasan untuk membuat keputusan sendiri demi kemajuan negeri ini supaya suatu hari nanti mampu setanding dengan kawasan-kawasan lain yang sudah maju di negara ini. Saya yakin kalau Sarawak maju, Malaysia juga maju. Berita udah tu, sukung tindak ngetu ari diri sebilik, endur gawa, bala pangan sereta komuniti ulih mai ubah ngagai pemujur nusu ke anak ngena ai tusu indai nuju komuniti ke bepengerai. Ba pekara tu, Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah minta genap iku mensia mayuh ngemeranka pekara nya. Sokongan yang berterusan dari pasangan, daripada keluarga, daripada majikan, rakan sekerja dan komuniti sangat penting dan akan, insya-Allah, akan memberi impak yang sangat besar dalam membudayakan amalan penyusuan susu ibu ini. Sehubungan dengan itu, setiap individu dalam masyarakat perlu memainkan peranan masing-masing. Iya madah munyi nya ba program bejadika Konvensyen Kumpulan Sokongan Penyusuan Susu Ibu enggau Pengerami Minggu Penyusuan Susu Ibu Sedunia 2022 di Sibu kemari. Kenu ku iya, pengerami nya ngembuan tuju meri penerang ngagai mensia mayuh bekaul enggau pekara nusu ke anak ngena ai tusu indai. Ba program ke sebaka, Opis Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak nengah Opis Raban Indu enggau Ruang Bilik Sarawak nyuaka geran NGO Orang Indu sepenyampau RM6,000 ngagai Sarawak Midwife Association Sibu Branch ti disuaka Datuk Seri Fatimah. Ngalih ngagai berita di Kanowit, beberapa pelin pemansang ungkup sitak Kunsil Nengeri Dun Ngemah nyengkaum infrastruktur, pelajar, ekonomi enggau raban nembiak benung diperambu pengari rayat dia, Anyi Jana. Kenu ku Anyi, siti ari pekara ti benung diperambu naka ke diatu iya nya ngaga stadium mini ba skim Palan Pengentap Berumah Baru Rescom Nanga Ngungun, ngemansangka baru projek Pegung Ikan enggau Taba Penab ungkup skim Palan Pengentap Berumah Baru SPS Nanga Ngungun. Iya madah, stadium mini digaga dikena ngemuntangka raban nembiak enggau mensia mayuh bejalaika pengawa sukan kelimpah nyungkakka tikas pengerai raban komuniti. Nambahka nya mega, projek mansangka baru Pegung Ikan ti udah ditubuhka deka digaga ketegal tejanggal sedau tu di Nanga Ngungun. Maya bejaku ba program Ketuai Begulai enggau Rayat MPBR di Rumah Pri Minggat, Nanga Ngungun Kenawit, kemari, Anyi madahka perambu ngemansangka baru nya dikena ngangkatka sosioekonomi rayat di Nanga Ngungun. Udah nya, ungkup Taba Pendam ba sitak Nanga Ngungun, iya ngarapka Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK Reskem Nanga Ngungun, ngaga siti aum bekaul enggau pekara nya. Di Sebuyau, Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau Jawatankuasa JKKK Sungai Merah di Sebuyau nerima geran projek mit menua pesisir MRP sepenyampau RM40,000 dikena ngaga sebuah jeti ba genturung pendiau dia. Projek ngaga jeti sepemanjai 100 meter nya digaga awak ke ulih ngemuntangka pejalai peranak menua dia ari sungai ngagai pasar Sebuyau. Geran nya mega udah disuaka ngagai Tuai Genturung Pendiau Sungai Merah ke mega Chairman JKKK Henry Aboy ba sebengkah pengerami mit kena Hari Lima empai lama tu tadi. Kelimpah ari nya, sida ke nerima geran nya dipinta ngena geran nya enggau manah. Ngelansa pekara bukai, peranak Genturung Pendiau Sungai Merah deka nerima projek Jalai Besai Kedua STR sepemanjai 28.5 kilometer ari Sebuyau ngagai Lingga ti benung dipejalaika lalu disadang tembu kena taun 2025. Berita kepenudi di Serikai, Opis Bomba enggau Penyah Penusah Sitak Serikai ngatur program ngelawa Palan Asuhan Tunas Islam, PASTI, Imtiaz Serikai enggau program bejadika Bomba Idolaku. Program tu diatur kemari bepalan ba Balai Bomba Serikai ti digulu Tuai Rumah Bomba enggau Penyah Penusah Serikai, Mahmudin Narudin. Kenu ku Mahmudin, mayuh macham bengkah aktiviti diatur begulai enggau komuniti kelimpah bekunsika penemu sentang operasyen nyelamat enggau penusah angus. Iya madahka bala nembiak ulih nguna penemu ti dibantaika sereta dikunsi ngagai sida kena nyeliah sebarang penusah angus nyadi. Nya alai, iya nyemetak madahka nembiak mudah berasai kesal lalu ngambi pemutus belalai ba baruh katil, bilik tinduk tauka ba bilik mandi ngujungka sida tepekul. Maya nya mega iya meri besai terima kasih ngagai bala pengajar enggau apai indai laban udah sama ngambi bagi ba program serak nya. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku, Donny Lang. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS, hashtag bekunsi penerang ke amat.